Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan si aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Uttar Barbil Outpost keparlopon Phuloni lang pen Langhin adak Simuliti adung along ihum atruck kachingkoi. Hormu hortar kipiji pu tangka che-ensi rat aphan kachongthuidet abangphu Amarjit Singh rat arideng kachingnang. Karbi Lo Charli Asong Lumding Road Amri Branch atum pen chepatir piponsi ingdeng kep lapen ingdeng krehini asat nangkindun atum aphan karchopon. Karlitang Rubin Terang lang kejang pen apran kedam aphi kithitang aphan arpum kelongponthu. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Kedamtang Aru niphai thomkep ra isi ajo porphai sirkep ra minute thomkep apor Uttar Barbil Outpost keparlopon Phuloni pen Langhin adak National Highway 29 along Simuliti adung adolong along Dimapur pen Guwahati chetambom ihum 402 LPG atruck AS02DC 1445 abang chepharlep hit. Steering ke-fail ajok pensi labangso truck abang sebe NH 29 tovar akung along masi chepharlep hitlo. Kopai kemesen ajok pensi labangso truck ketevar abangphu abang Abdul Naman seme thangnat areng hu keso abang avelang. Uttar Barbil Police Outpost along kedo raikom saiki atum pen labangso birta longsi tongsekot pen adim aklong an paledunsi labangso truck lapen truck driver aphan sebe cheparidengponsi sai aron ateng pen klemponlo. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Inut Amarjit Singh Dimapur asor Karbi Anglong Bokajan Subdivision angkang along pen Bokajan, Khatkati, Hanjanglangso, Deolijan, Japralangso, Deopani havar malom arong arong an damsi ahemtun tin along humri damsi pressure cooker, fridge, almari, laptop, xerox a-machine lapen kaprek prek a-machine hormu ator ekom pen nangvanpipo pusi rat atum aphan chongthui pensi tangka chonpondet titilo. Bonta rat atum aphan abangke aningkan aningkan pardet semi Amarjit Singh abang edonnat ahem sitame labangso hormu abang pali damdedetlo. Bonta kedamtang Aru niphai thomkep ra isi arni abangke Amarjit Singh abang puthot rat atum aphan kachongthuiji aphan pusi Karbi Anglong kevang ahut abangke rat atum sitame labangso Amarjit Singh aphan rat atum pen kachinidet ajok pensi ingnang cheklo. पैसा दिया था ना मैंने 1500 दुकान से? नहीं, दिया था ना मैंने। हाँ, यही। मैंने और मेरा दुकान का सामने से भी दिया है। वो फ्रिज एक ठो देगा बोले। है ना नहीं? Rat atum pen semi Amarjit Singh aphan Karbi Lo Charli Asong Hanjanglangso asai hem along ansi vandetsi kangsai asai semi dengponlo. Lapen penang an arat atum aphan ke tangka semi pachevoithu-etlo. Lapen penang an arat atum aphan ke tangka chipithupo pusi lamchak pachipipon lapen alo pachetokponsi Amarjit Singh aphan semi pachetamthujuilo. অ, মানে এইটো ইনষ্টলমেণ্টত বস্তু ল'ম বুলি, অ। ডানলপ দিম বুলি পইচা 10,000 লৈ গ'ল। হয়। আৰু ফোনো ৰিচিভ নকৰে, ফোন কৰিলে। অ। তাৰপিছত এই মানুহ পলালে, আজি ধৰিছে আৰু। অ, কিমান দিন হ'ল এই বস্তু আপোনালোক অৰ্ডাৰ দিয়া? 2001, অ, 2021। 2021, আজি 2024 হৈ গ'ল। আৰু তেনেকুৱা লৈছে নেকি কাৰোবাৰ আমাৰ পৰা? গাঁৱৰ পৰা আৰু লৈছে। হয়। অ। তাতে বোলে কিবা দিম বুলি কৈছিলে কি? অ, অ। মটৰ দিম বুলি পইচা ল'লে 3,000। অ। সেইটো পইচা এতিয়া দিলে বোলে। এতিয়া কি কৈছে মানুহটো, মানুহজন? সি কৈছে এতিয়া 10 দিন সময় দিছে আৰু। অ, অ। আকৌ আহিব বুলি ইয়াতে। ঠিক আছে। কথাটো? মানে সি জেৰক্স মেচিন দিম, অ। ফ্ৰিজ দিম কৈ কেনে মানে মানুহৰ পৰা বহুত পইচা উঠাই ল'লে। অ, কোন জেগাৰ পৰা উঠাইছে? আমাৰ চুঙাজান পদুম পুখুৰীৰ পৰা। অ, তো এতিয়া কি তাৰপাছত এই ইয়াৰ পৰা বহুত নিছে আৰু ইয়াতো আছে ৰিচিপ্ট থকা মানুহ আছে এতিয়া। অ, অ, আমাৰ এতিয়া 2 বছৰ হৈ গ'লে ৰিচিপ্ট চিচিপ্ট সদায় কৰি এতিয়া মানুহ ধৰি থৈছে? মানুহটো আছে অফিচত। এতিয়া কি কৈছে এতিয়া? এই মানুহটো বস্তু দিম নে বুলি কৈছে নে? এতিয়া মোৰ পইচাটো দিছোঁ কৈছে, এতিয়া মই কিন্তু পইচাটো পোৱা নাই। হয় নেকি? হয়, আপোনাৰ আৰু পইচাটো দি দিছোঁ কৈছে। আৰু বেলেগ বেলেগ পৰা মানুহ লৈছে, তেনেকুৱা লৈছে নেকি আৰু? আৰু বহুত লৈছে বোলে ইয়াৰ পৰা। মানুহ আছে ইয়াতে এতিয়া। অ, অ, ঠিক। Lasi non apor ahut ke rat atum dak kedo kachrok tok abang kenangsotlo. Rong arlo chini pameme abangphu aphan hem kevang pen nangchongthuiji atum penang anta do tahai. Lasi rat atum semi munthi pame lapen kelang pangching pame pen akenangsot binonglo. आप लोग का टारगेट है? हाँ? खाली सामान बेचना है। और कितने आदमी है आप लोग, तुम्हारा जैसा? आप अकेले हैं? अभी क्या सामान आप क्या घुराएगा, पैसा घुराएगा? सबका दे दिया? Toklang kethek pensi Karbi Anglong ta chingthurdunji lapen ke paphrangdun unji. Lasi non ove kimi atum aphan ta toklang anat kepachihungji lapen ke aning keparongdunji abang akenangsot pu mathaponsi Karbi Lo Charli Asong Lumding Road Amri Branch atum pen chepatirpiponsi kedamtang Arui niphai 31 arni Nijang Karbi Anglong lakha isi Amreng constituency keparlopon Amri High School along semi ingdeng 10 lapen ingdeng 12 asatlang ke-undun atum aphan karchupon. Karbi Lo Charli Asong Amri Branch amaiphu, Karbi Lo Charli Asong Amri Branch amaiphu Tenbrison Singnar pen chepahempupon amei along adiheman pen Dr. Harbi Teron, Karbi Lo Charli Asong Lumding Road tiripi akonchunbang Desoi Teron, dun amaiphu Atur Sing Teron, Anwar Teron, Prusing Ingti, Khorsing Teron, Dhonsing Hanse pen chenglok Phrekjam School along lo thanbang lapen ke asarpi sarbura atum ta chetongdun. Toklang kacharlidun akenangsot lapen kangtui angdeng kopi koson pensi kacharlidunsi kemeji ma lapen ke kangtui angdeng sitame mesen pen kacharlidun thek pen api apu lapen ke havar atum aphan sitame mesen nongme kevanpi thekji aphan sitame labangso karchupon amei along chetongdun alhi atum pen sitame thanmum ponsi labangso karchupon amei mesen pen pachunpon. Amri pen Himari Bongrung, Karbi Longri Abirta. KSA pen patirpiponsi class 10 lapen class 12 asatlang ke-un atum aphan karchu labangso amei along neli nangchetongdun apot aphrangsi neli ning arong lo lapen pining neli ning arongne abangke itum dak Amri havar det kalisi itum Karbi Anglong, East Karbi Anglong, West Karbi Anglong pen pangrumpet itum mesen a percentage all Assam along pen rank nerkep an kelongdun laso ning arongne arni lo. Lasi labangso karchu, labangso congratulation abangke aphrangsi neli la successful candidate atum aphansi pilo lapen lason athaksi alanglitum a guardian lapen itum government kacharat chari atum pusitame itum labangso angthek kapu-un lake alangtum kachepaduk arthek lo pusi chini. Lapen alogot KSA atum ang atok anu pen ka visit dam pen, a school pen, thanbang atum pen, student atum pen, alanglitum pen chethan chimumsi labangso ali lo pusi neli jongdam ingtung. Lasi non kevangji arni sitame itum KSA atum pusitame dolang chepaduk nangji lapen itum sorkar kachari lo atum pusitame itum Karbi Anglong Autonomous State atum sitame penang asatlang ke-un along angthek ason thakthaksi non kevangji arni sitame lapen anpar itum keme nanglang. Assam det, Assam angkang chot kali, itum Karbi Anglong, Assam, all India angkang pensi itum isi mesen number one education literacy rate along kapelongdunji aphansi itum bor-i nangji si pini asoke ning arongpiklo. Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency along sitame Langkang Lom-et apar ahut Nutun Gelani arong along sitame kedamtang Arui niphai 30 arni Kopili aroi lang nangkangbak-et ajok pensi Joysing Terang, Khobor News pherangke West Karbi Anglong District Club amaiphu, asopo aki bisi karlitang Rubin Terang arta ningkan 28, kedamtang Arui niphai 30 arni anerlo porphai 1 apor malom pen ajirpo banghini atum pen vukak kachenep dunji pura lang ethe kedun amat ajirpo banghini atum pen sitame lang jangchoklo. Karlitang Rubin Terang pen ke kopi koson pen lone kopai kelang nung ajok pensi lang kejang pen apran dam nangjuilo. Bonsitame ajirpo banghini atum abangke jokchetlang. Sita ajo kangting siring amatsi rat atum pen sitame kedo kethak adim kechridang amatsi kedamtang Arui niphai 30 arni abangke ridun tong un-edetlo. Lasi kedamtang Arui niphai 31 adap kangthang apor si SDRF atum aphan hang pensi pari asai sitame dengponlo. Lapen arni kangsam porphai 2 apor malom pensi karlitang Rubin Terang kacheteng arpum sitame longponlo. Vothatlangso Police Station along kedo raikom saikhi atum pen sitame labangso birta longsi tongsekot pen adim aklong an paledunsi karlitang Rubin Terang kacheteng arpum cheparidengponsi sai aron ateng pen klemponlo. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Pini abirta abangke la-an pensi kepangton pon-iklo. Dome thakme, kardom.